Çend belge û pêzanîn wê tey dengê bira hingo Newzad Fewrî Herkî dihêne ragihandin ke hêwiyam awa bi dilê cemawerê xoş tewî tu dilê pêşmergê belengaz bê niftut bê xas xar nawa nan û pîwaz qelew nabin hed lewaz ke êxbarêt ew ro nîne pêşmerge hemûyî xemgîne we çar mange ratim nîne mesûlê dizîker dibêjin pêşmerge dixenîne. Were halê pêşmerga bibîne, xudanê xwe kuçikê te nîne, heremet bixê bibîne, ne nifte ne xaz e ne qenîne, ne şekir e ne birinc e ne rûn e, dê û ceware biqetîne. Here li mala xwe birûne, wazê ji dewamê bîne, çi ca dewam kirin tonîne. Her bijît pêşmerge, rûy to recalo bê berge, mesûlo xwe bê serke, te bo li me reşkire û cerge, min qer hêştay bê derge. Ke pêşmergey hejar e, çar manga ratiba û tê yek car e, ew jî 260 hezar e, hende bi xwe bidine bi kart û cigar e. Xaniyê pêşmerge jî hêşta îcar e, ewî xanî jî hebî serê û dar e. Dêşte mal jinkê ge war re war re dibêjtê mala me bê ar e. Mal jî 200 hezar li dikana Mam Zahir e qerdar e. Dê ca raba feqîr û ewdala li xwe bike çare, mecbûr e semilê xwe dabînê xedar e, bo qerdara bide te pare. Ke pêşmerge muxlis in, bes be muxlisiyên miflis in. Mesûlên me pêşmerga diz in, pêşmerge li ber hindê eciz in. Ya ez pêşmergekî zorî baş im, Wa çar mangey bê meaş im, him rojê ridîna xwe tiraş im. Bezla li mesûlê partî were ez kewne caş im, diyar e bo halî baş im. Dê betal kem sed cara bi serî haş im. Kewa deh mangem betal kire, deh telîsêt aril mala min ê zêde kire. Ew min ê xwe kiriye ayêncî. Em rojê rankat xwe min ge birincî, sere manga dergirim 750, em dibêjin tu zelamekî qencî. Geleke xilas nabî.